Mejuah-juah man bandu bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perkuah ate Tuhan tetap lalap nemani kita kerinana, janah meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-nta GBKP, guna Minggu tanggal 22 seh 28 Mei 2022 enda. Alu tema Aku Reh Ndahi Kam, ibuat i bas 1 Korintus 16 ayat 5 seh 12. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kentisik nari ate kami megiken kerna kebenaren katandu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. 1 Korintus 16 ayat 5 seh 12, mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Rencana perdalanen Paulus. Aku reh ndahi kam kenca kusiari Makedoni, sebab ateku reh arah Makedoni. Ndekah sitik ateku ras kam. Banci jadi kidekah musim bergeh. Alu bage, banci aku ipeberkatndu guna nerusken perdalanenku, ntah ku ja gia pagi aku lawes. Ateku min, i bas kerehenku ndahi kam, ola aku singgah saja. Ngarap aku, banci ndekah sitik ras kam, adi ibere Tuhan. Tapi, seh ngayak wari Pentakosta, i Epesus enda aku lebe, sebab enggo talang pintun si mbelang man bangku, guna ndahiken dahin si erguna, janah nterem pe si ngelawan. Adi reh Timotius, alo-alolah ia, gelah ola metumbur iakapna, sebab ia pe erdahin guna Tuhan bali ras aku. Ola ise pe mekarus nandangi ia, tapi peberkatlah ia, gelah mejuah-juah ia i bas nerusken perdalanenna, maka banci ia mulihken ndahi aku. Sebab aku ngarapken kerehenna ras senina-senina si deban. Kerna seninanta Apolos, enggo piga-piga kali kupindoken gelah reh ia ndahi kam, ras senina-senina si deban. Tapi, seh asa genduari, la ia nggit. Tapi, adi lit pagi kesempaten si mehuli, tentu reh nge ia ndahi kam. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Temanta ngatakensa, Aku reh ndahi kam. Enda me si enggo isuratken Paulus nandangi perpulungen i Korinti. Atena reh ku Korinti, tapi lit kepeken isiarina Makedoni. Bage ka pe seh ngayak wari Pentakosta, Paulus i Epesus lebe. Erkiteken lit dahin si harus idahikenna. Adi siperdiateken kita, i bas Rasul Paulus i Epesus, enda i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 1 seh 10, isina i jenda, tupung Paulus i Epesus, ia jumpa ras piga-piga kalak ajar-ajar. Janah Paulus terus meritaken Berita Si Meriah alu la biar-biaren. Ngerana Paulus i bas rumah pertoton, gelah tek kalak kerna Kinirajan Dibata. Aminna mbue tantangenna, tapi tetap saja Paulus erberita, janah 2 tahun dekahna si ilakukenna. E maka Paulus langa lit waktuna reh ndahi perpulungen i Korinti enda. Tapi atena min, i bas kerehenna ndahi perpulungen i Korinti enda, ola singgah saja nina, tapi ngarap kal ia ndekah sitik banci ras kalak enda, adi ibere Tuhan. Berarti, adi ibere Tuhan, kata-kata si bagenda rupana, Paulus tuhu-tuhu tetap erpengendes man kuasa kekelengen Tuhan Dibata. Manusia ersura-sura, tapi Tuhan Dibata kepe si erbahansa keputusenna. Bahasa Indonesia ngatakensa manusia dapat menimbang-nimbang dalam hati, tetapi jawaban lidah berasal daripada Tuhan. I bas kitab Kuan-kuanen ntah pe Amsal 16 ayat 1. Termasuk juga dalam pelayanan yang kita lakukan secara khusus, kita selaku serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial. Tentuna, marilah kita pe tetap reh ndahi perpulungen e. I bas erti, bas kerina paksa-paksa kegeluhen ngawani perpulungen, susah ntah senang kegeluhenna, mari sidahi, gelah alu bage reh tambah-tambahna pengangkanta. Kerna kai kin sura-sura Tuhan Dibata nandangi kegeluhenta selaku anak-anakNa. Ertina, dahin si enggo ipercayaken Tuhan Dibata man banta selaku pengurus gereja lebe. Marilah situtusi, ertanggung jawab kita, gelah alu bage kiniteken ngawani perpulungenta, tetap ia pe semangat, i bas ia pe tetap erkiniteken man Tuhan. Kita pe reh ngasupna guna erberita kerna kuasa kekelengen Tuhan Dibata ku bas kegeluhenta. Makana adi siterusken ya, i bas 1 Korintus 16 ayat 10 seh 12 enda, isina pe segelah ngawan ni perpulungen i bas Korinti enda ipindoken man Paulus. Alo-alolah Timotius alu mehuli nina. Erkiteken kai? Timotius enda pe erdahin guna Tuhan, bali ras Rasul Paulus begitu ya. Ras ola min ise pe mekarus nandangi si Timotius enda. I bas bahasa Indonesia, di ayat 11 enda, "Jadi janganlah ada orang yang menganggapnya rendah, tetapi tolonglah dia supaya ia melanjutkan perjalanannya dengan selamat, agar ia datang kembali kepadaku, sebab aku di sini menunggu kedatangannya bersama-sama dengan saudara-saudara yang lain." Bagi ka pe ras Apolos. Enggo piga-piga kali pe ipindoken Paulus gelah reh ndahi perpulungen enda i Korinti, tapi seh asa genduari la ia nggit nina. Tapi lit kepeken pengarapen Paulus, pasti lit nge pagi kesempaten si mehuli, tentu reh nge ia ndahi kam nina. Ertina, bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bagenda me si isingetken Paulus man perpulungen i Korinti, i bas semangatna erpei, segelah tuhu-tuhu kerina kalak e banci tetap erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus, ras njagai kemurnian ajaren gereja. Enda seh kal pentingna, bahwa Yesus Kristus e enggo reh ku doni enda guna nebusi dosa-dosanta manusia. Bage ka pe kita selaku pengurus gereja, bage ka pe ngawan ni perpulungen Tuhan, tetap kita pe semangat guna njagai kemurnian ajaren gereja, bahwa Yesus Kristus e sebagai Tuhan ras Juru Selamat bas kegeluhenta. Dikenca pe lit perbeben-perbeben kegeluhenta, tetaplah siendesken man Tuhanta Yesus Kristus. Bage ka pe, PJJ-nta enda pe ikaitken ku bas Tuhan Yesus nangkih ku Surga. I ja tanggal 26 Mei, tepatna wari Kamis, siperingeti me kerna Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Si ertina Tuhan Yesus enggo nikapken ingan si mehulina man banta si tek baNa. Terkhusus pe, i bas tanggal 26 Mei wari Kamis enda, silakoken me kerna perapekan doa GBKP, sengayak tanggal 28 Mei, e me kap wari Sabtu. E maka tanggal 29 Mei seh tanggal 4 Juni 2022, kita ngelakoken Pekan Doa GBKP. Marilah, kerina kita selaku anak-anak Tuhan Dibata, ergiah-giah ukurta i bas ngikuti kegiatan-kegiatan i bas gerejanta enda, gelah alu bage tuhu-tuhu arah pertotonta jadi asamta nggeluh i bas doni enda, kita pe tetap meturuk rukur i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Ope denga, Tuhan Yesus reh pedua kaliken ku doni enda. Selaku anak-anak Tuhan Dibata, aksi nyata kai nge si ibahan kita adi ihubungken ras dahin PI? Janah sue ras buku tata gerejanta, bab 16 kerna kesaksian, di halaman 89 sampai 90. Pasal 72, kegiatan kesaksian mencakup yang pertama, mengadakan pekabaran Injil kepada orang yang belum mengenal Kristus. Yang kedua, mengadakan pekabaran Injil di internal GBKP sesuai dengan ajaran GBKP dan disetujui oleh Majelis Runggun atau BPMK atau moderamen sesuai wilayah pelayanannya. Yang ketiga, memobilisasi seluruh warga gereja, baik pribadi atau kelompok, agar ikut bertanggung jawab dalam tugas pekabaran Injil melalui doa, daya, dana, maupun perilaku Kristiani dalam kehidupan sehari-hari. Yang keempat, mempersiapkan warga gereja menjadi warga gereja yang misioner. Yang kelima, mengadakan dan mengembangkan sarana pekabaran Injil. Yang keenam, mengadakan dialog antar iman. Dan yang ketujuh, pengembangan wisata rohani. E maka sue ras buku tata gerejanta enda ndai, kai nge kira-kira aksi si nyata si banci enda iwujudnyataken i bas dahin PI-nta? Gelah ola kita terjeng ngeranai saja, bage. La lit bukti nyatana. Adi anak-anak Tuhan Dibata, ngerana pe banci, tapi lit kang bukti nyatana. Ertina enda me kita, selaku anak-anak Tuhan Dibata si erkiniteken, gelah alu bage kita pe mujud nyatakensa arah perbahanenta guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Bagem dage kerna bahan renungen PJJ-nta, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana, salam sehat selalu, mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kerna kebenaran Kata Dibata si enggo ibegiken kami, erbahansa kiniteken kami pe ertambah-tambahna, tetap kami pe reh tutusna ersembah man bandu. Janah Kata Dibata enda pe tetaplah Tuhan si masu-masusa. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana.